Decennia lang was Myanmar, het vroegere Birma, het verhaal van militaire onderdrukking en dapper verzet onder leiding van Nobelprijswinnares Aung San Suu Kyi en boeddhistische monniken die zich openlijk verzetten tegen de dictatuur. Eindelijk, eind 2011, zwicht de militaire junta voor binnen- en buitenlandse druk en er wordt een dramatische transformatie in gang gezet. Er komt een burgerregering van ex-militairen en democratische verkiezingen. Myanmar lijkt in korte tijd van een dictatuur in een democratisch land te veranderen. Maar een jaar later is Myanmar opnieuw wereldnieuws. Onverwachts ontstaan boeddhistische pogroms tegen de moslimminderheid. Het conflict begint in de grensstreek met Bangladesh, waar moslims en boeddhisten al sinds de Tweede Wereldoorlog op gespannen voet naast elkaar leven. Maar in 2013 verspreidt het boeddhistische geweld tegen moslims zich als een epidemie door het land. Het verhaal van dapper verzet tegen de militaire dictatuur werd een verhaal van xenofobie en moslimhaat. En het van oorsprong pacifistische boeddhisme kreeg bloed aan de handen. De recente wereldgeschiedenis laat vaker zien dat democratische veranderingen kunnen leiden tot interne problemen. En zo ontkomt ook Myanmar niet aan haar demonen. In deze film volg ik twee mannen die strijden tegen het anti-moslim-sentiment. Een opstandige monnik. And then they put up. Okay. This. This I want. En een jonge filmmaker. Samen met deze twee activisten ga ik op zoek naar de gevolgen van het boeddhistische geweld. Voor slachtoffers en daders en voor het kwetsbare democratiseringsproces. Prisoner, saying come. Nagai Jena Homya, we Matanjin. The prisoner bankruptcy. I don't know the set, Balu to Kora, Leso. Tangarori to a Jama is Samu, a child to other Sasamuri, Pinabo to it. Ari to a Novido. I would diveki Kalama. A muta Pialantimia concert on my Pialan, you years or Jamale. Pian Levito Power Lao. Ari John Barre. De 25-jarige Toe bereidt zich voor op zijn documentaire over de boeddhistische pogroms tegen moslims. Het team waar hij de film in maakt moet een afspiegeling zijn van verschillende religies in zijn land. Met producer Yakov heeft hij al een moslim, maar hij is nog op zoek naar een christelijke cameraman. So, I got you below down below Jim, below me, my physician, around you, Tagaria, Pure. Hello, go out, Pure myself, go up, Pure my home, go Pure in Joya, my Joya. I attended high school at an international school. Half of my schoolmates were Muslims, and I have childhood Muslim friends, and we just hang out like a family, and there was no discrimination between us. I recently met this group of my classmates just after the violence started, and we had a discussion about it. We never really, seriously discussed about this kind of topic, the religious differences before. So we did, and it instead of dividing us, it actually brought us closer together. It got me thinking, why couldn't this happen to the rest of the people? They get peace low later. I wrote on
ဟိုကတော့ fix လုပ်ဖို့လုပ်လိုက်ဒါပေမဲ့အဲ့ကိုမြင်လာမဲ့အပြင်ကြီးရရှိတချို့ကြတာတူတန်သွားတယ်ဟိုခွန်ရှင်းချောက်ဆိုလို့ရှိရင်မရအောင်မောင်းထုတ်မအောင်ဖြစ်တော့မယ်ဆိုတော့အမြင်မျိုးတွေကဖြစ်လာကြတယ်အဲ့ဒါမျိုးတွေရှိတော့နည်းနည်းတော့ခက်တယ်ပါ In het klooster van Upanda arriveren vertegenwoordigers van het studentenverzet uit de jaren 80. Ook dit zijn ex-politieke gevangenen. De bijeenkomst is bedoeld om verschillende groepen slachtoffers van de militaire dictatuur dichter bij elkaar te brengen. Bogori, Lubogo, Yantangari, Alonga, Soyao, Sanjin Dolangare, Bogori, Peter Dwajao, the Chosen, Town Tango, Nache, Tongjin Bono, Alamuri Balare, Alamuri Balare Cajaro, Umatanga Riazo, Uzana di Ribo, Tuzoloji, Tonja, Townama Nidan Chowne Bono, Una Jipomo Zurakuro, Aiguro Solution, the Townama Senico, Binigia, Aramibo, Uzino Solution, Nakajao, Sangane. အဲ့လိုနေသားနေကြရတာပေါ့နော်အဲ့ဒီလိုမျိုးနှစ်ရှည်တောင်တောင်ကြလာတဲ့အကျဉ်းသားတွေများပါတယ်ဒီနေ့လာတာကတော့ဒီမိုကရေစီနိုင်ငံရဲ့ဒီမိုကရေစီပေါ်ဆောင်ရေးနဲ့ဒီဘာသာရေးပြိပခါတွေကြားထဲမှာဘယ်လိုဆက်သွယ်မှုတွေရှိလဲဘယ်လိုဆက်သွယ်မှုတွေရှိနေလဲဆိုတော့အခုတစ်ဖက်ကနေပြီးတော့နောက်ပြန်သွားခြင်းနဲ့ဆိုတာနောက်ပြန်ဆိုတာကစစ်အုပ်ချုပ်ရေးပေါ့နော်ဒီပတိုဂါဗမင့်နဲ့သွားခြင်းတဲ့ပုံကိုယ်တွေရှိနေတယ်အဲ့ဒီပုံကိုယ်တွေကနေပြီးတော့ဘာသာရေးကသူ့အောင်သိရရှိတာကိုအဲ့ဒီပုံကိုယ်တွေကဘာသာရေးကိုခုထုံးလောက်လာတာတွေ့ရတယ်ဘယ်လိုနည်းနဲ့ပတ်သက်ထားရနေလဲဆိုတော့ဒီပြည်ခိုင်မျိုးပါတီကနေပြီးတော့ဒီပတိုဂါဗမင့်ကိုသွားခြင်းတဲ့ပုံကိုယ်တွေကနေပြီးတော့ဒါမွတ်စလင်ဘာသာဝင်တွေကတော့ဘယ်နေရာမှာဘယ်ဘုန်းကြီးကိုတော့ဘာလုပ်လိုက်တယ်ဘယ်ဖျားကိုတော့ဖြိုလိုက်တယ်ဆိုတော့ကောလာဟာလာသတင်းတွေလွှတ်လိုက်တဲ့အခါမှာဒီမြန်မာလူမျိုးတွေက knowledge နိုင်တယ်အတွေးကောနိုင်တယ်အဓိကတော့လို့ဟာ victim တွေအကုန်စုပြီးတော့လူတွေရအောင်တန်တာတွေရအောင်စုပြီးလောက်ကြရတယ်အရှင်ကအဲ့ဒီကောင်မှာစိတ်ချမ်းသာကျေနပ်မှုရှိတာဘယ်လိုခံစားရလဲစိတ်ချမ်းသာကျေနပ်မှုရှိတယ်ကုံဆုံးနေတဲ့အင်အားတွေပြန်ပြည့်တယ်လို့ခံစားရတယ်အားပြည့်ကြတော့ဒါအတွက်ခေါ်ရလဲဆိုရင်အခုဦးဇင်းတို့က88တရားနေပြီးတော့ဒီလုတ်တွေကိုလှုပ်လာတာအခုဆိုနှစ်ပေါင်း25နှစ်ကျော်လို့6နှစ်ထဲရောက်နေအဲ့တော့လူပင်မစိတ်ပင်မမင်တပန်းဆိုင်ရာ physical ဆိုင်ရာနှမျိုးတစ်လုံးပေါ့နော်ဒေါင်းနေတာToe woont in het familiehuis aan de rand van de stad. De huiskamer dient ook als productiekantoor. Omdat de eerste kandidaat-cameraman bij nader inzien geen zin had in een politieke film, zijn ze op zoek naar een alternatief. Christian ဖြစ်ရင်ပိုကောင်းတယ်ကွာ documentary တခု patriotism နဲ့ပတ်သက်တဲ့ documentary တခုရိုက်ဖို့ရှိနေလို့ခရီးထွက်ရမယ်ကွာခရီးထွက်မယ်ရန်ကုန်မှာပဲမဟုတ်ဘူးကွာဟိုက fees တွေပါလေဟာတရက်ကိုဒေါ်လာ100ဟို equipment ပါ equipment လည်းတရား equipment ကိုပါခက်တယ်မယ်အရောက်ဟိုက cameraman ဘိုးကြီးပဲကိုတရက်ကိုဒေါ်လာ100ဖြစ်ထားတယ်တကယ်လို့ equipment ဆို equipment ပဲထပ်ပေးမယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်တို့လေကတော့ကြားလားအပတ်စမယ်သလားနောက်ဆက်ပြလိုက် documentary In afwachting van zijn christelijke cameraman gaat Toe op zoek naar anti-moslimpolitici voor zijn documentaire. De mensen hier demonstreren voor handhaving van grondwetsartikel 59. Dat artikel maakt het onmogelijk dat iemand met een buitenlandse partner president kan worden. Het is een erfenis van de militaire junta en vooral bedoeld om te voorkomen dat Aung San Suu Kyi ooit president zal worden. Zij was namelijk met een Engelsman getrouwd. De bijeenkomst is een soort jaarvergadering van alle nationalistische politici en fundamentalistische boeddhisten van Myanmar. Bangladesh နိုင်ငံအဲ့ဒီလိုအင်အားကြီးနိုင်ငံတွေလူဦးရေပေါက်ပွဲနေတဲ့နိုင်ငံတွေရဲ့ကြားထဲမှာ
လူကြီးလေတန်း60လောက်သောပမာဏနဲ့ရပ်တည်နေရပါတယ်အဲကျွန်တော်တို့နိုင်ငံဟာမြေမျိုးလို့လူမျိုးမပြောက်ဘူးလူမျိုးမှလူမျိုးပြောက်မယ်ဆိုတာအားလုံးကြားပြီးသားအခြေအနေဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီလိုမဖြစ်ဖို့အမျိုးသားရေးကိုယ်ကံအားတွေနဲ့အမျိုးသားနိုင်ငံရေးကိုအခြေခံတဲ့ဥပဒေတွေနဲ့ရှေ့ဆက်ရမယ်ဆိုတာအမျှော်မြင်ရှိသူမှန်သမျှဟာညှင်းပယ်ကြမှာမဟုတ်ပါဘူးတီးရပေါ်ပါ speaking. He is the head of Diversity Party. Can you just give a description? What happened? So this guy was given a speech. The way he speaks resembles Hitler before he was successful. And he left, and we were doing a show, right, doing a scene, and these organizers came and interrupted us and asked for business cards, asked which organizations are we from, which media are we from, and asked for our IDs and visas, and which is like totally out of line. They were actually stepping up. They don't really have any authority to ask that. Do you want to interview this little Hitler for your film? I tried to get an interview with him. I gave him my business card, and he asked me, which, what does this symbol represents? I told him it represents Islam, right? And he asked me, okay, have you read the Quran? And I said, okay, I have a Quran and I'm reading it at home. I have a copy in Burmese and a copy in English. And he said, I will not agree with you for an interview because I put this symbol of Islam beside the wheel of Dhamma. In het kleine klooster van Upanda wonen, naast monniken, ook kinderen. Hij runt namelijk een schooltje voor wezen. Jarenlang hebben de generaals, uit angst voor oppositie, het onderwijs uitgehold. Upanda's schooltje is dus niet alleen ingegeven door medemenselijkheid, maar is ook een politieke daad. Een democratie heeft goed opgeleide mensen nodig. Myanmar is een multiculturele samenleving met tientallen etnische groepen en alle mogelijke religies. Maar bijna 90% van de bevolking is boeddhistisch en de meeste gelovigen zijn een paar keer in hun leven enkele weken monnik of non. Boeddhistische kloosters leven volledig van donaties. Elke ochtend zwermen de monniken en nonnen uit om eten te verzamelen bij de bevolking. Zo voeden de mensen letterlijk het geloof. De cameraman wacht tot hij wordt opgehaald door regisseur Toel en producer Yakov. Hij komt uit het noorden van Myanmar en hij is een christen. Go David. Okay, good morning ကိုကျွန်တော်အောင်နိုင်စိုးပါကိုဟုတ်ဟိုကကိုထူးလူတွေကတော့လာနေတော့ကိုသူလမ်းမှာလို့တော့ပြောတယ်ကျွန်တော်ဖုန်းထပ်ဆက်ကြည့်လိုက်ဟုတ်ကဲ့အော်โอเคလာပြီကြောက်တယ်ရလား6နာရီသွားကြွလာကျွန်တော်ရောက်ပြီဒီမှာမရှိသေးတယ်ဘယ်မှမရှိသေးဘူးဦးဝင်းကောင်ဟိုမှာရက်ထားအဲ့တော့သွားမယ်လေကျွန်တော်တို့ကျွန်တော်တို့ကတင်းမှာ3ခုပေါ့တခုရတော့ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါကိုပြန်ခွဲမယ်ဆိုလို့ရှိရင်3ခုပထမတစ်ခုကဒီအဲ့ main theme မှာကျတော့ဒီ conflict ပေါ့နော်ဒီ conflict ဖြစ်တာဗုဒ္ဓဘာသာအကြောင်းလည်းမဟုတ်ဘူးဗုဒ္ဓဘာသာအကြောင်းလည်းမဟုတ်ဘူးအစ္စလာမ်အကြောင်းလည်းမဟုတ်ဘူးအဲ့လိုမျိုးပဲねတခြား external influence တွေကြောင့်
အပြင်ဘက်ကနေဒီဟာ ဒါကြောင့်မလို့မင်းကကျွန်တော်တို့ကပါအောင်ရိုက်မှာပါရာရေးဘက်ဦးတီပါနောက်လူမျိုးရေးဘက်ဒီညာရေးဘက်ကျွန်တော်ဘာဘက်ဦးတီမလဲဆိုတော့အခုကိုးချော်ကိုအဖွဲ့အစည်းနေမရှိတော့ဘူးမျိုးဘာသာနာစောင့်ကြည့်ရပွဲရှိတယ်အဲ့ဒါဟိုပထမစပ်သိမ်းတစ်ခုသိမ်းတစ်ခုလုံးကပြောဖို့ထက်အဲ့လိုမျိုးစပ်သိမ်းနေပြောပို့ပြီးတော့ဒုတိယဟာကျတော့ဘာလဲဆိုတော့မွတ်စလင်တွေနဲ့ပေါ်ရပါတော့အခုကျွန်တော် focus လုပ်တာမွတ်စလင်နဲ့ပေါ်လာအကြောင်းဖြစ်တဲ့ရှိတဲ့ဒီ relationship ကို focus လုပ်တာ Moslims zijn al eeuwenlang een minderheid in Myanmar. Toch is geweld tussen verschillende bevolkingsgroepen niet nieuw. Ten tijde van de militaire dictatuur werden etnische onlusten hardhandig de kop ingedrukt. De nieuwe vrijheid geeft boeddhisten meer ruimte hun frustraties bot te vieren op deze herkenbare minderheid. Ze voelen zich daarbij gesteund door een wereldwijd anti-moslim sentiment. Het boeddhisme zelf lijkt het meest effectieve middel tegen deze moslimhaat. ဒါပဲဒါကုန်မယ်6ရက်စနေ15လောက်မှရောက်မယ်အခုက6ရက်ရောက်လာဟောဘာလို့မီးကြီးမင်းနှခေါက်ကျုပ်လာလေရဒါလှုပ်ရှုပ်ဒီကနေဖြတ်မောင်းလိုက် De nauwe band tussen het boeddhisme en de samenleving zorgt ook voor een politieke afspiegeling in de monnikengemeenschap. Je hebt conservatieve en progressieve monniken, zoals Upanda. Conservatieve monniken hebben zich verzameld in de 969-beweging. En een belangrijke progressieve beweging is het Saffraan Monnikennetwerk, genoemd naar de monnikenopstand van 2007. Upanda is voorzitter van de Saffraan monniken. Vandaag gaat een afvaardiging naar een herdenkingsbijeenkomst voor een staking uit de koloniale tijd. Het is voor het eerst sinds een halve eeuw dat deze historische staking mag worden herdacht. 95နှစ်ညောင်စရင်တူအခမ်းအနားပေါ့အဲ့တော့1300ပြည့်ဆိုတာကဒီအင်္ဂလိပ်ကိုဘာကြောင့်တောင်းနေတာလဲဆိုတော့အခုဒီမှာဒီပွဲမှာဒီမိုကရေစီရရှိအတွက်ကိုဆောင်ရွက်နေကြတဲ့နိုင်ငံလုံးကနိုင်ငံရေးအကျဉ်းသားတွေအားလုံးလာကြမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီလိုလာကြမှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီအခမ်းအနားကိုဒါတော့နော်သူတို့ရှိမှသွားပြီးတော့လက်ထပ်ငန်းညာမလိုဘူးဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီနေကိုယူပါဦးနောက်ဖိုးလိုက်ဒီကိုအချမ်းဖတ်မှုတွေအစားတင်လာတဲ့အချိန်မှာရှင်ဖျားနေနေရောဘာတွေလုပ်နေလဲဦးဇင်းတို့ကအဲ့ဒီအချမ်းဖတ်နေတဲ့နေမှာထောင်ထဲကထွက်လာပြီးကစအဲ့လိုမျိုးပြဿနာတွေရုပ်ကြီးဖြစ်သွားပြီးတဲ့အချိန်မှာဦးဇင်းတို့တွေကနိုင်ငံရေးသမားမင်းကုန်နိုင်တို့ចောင်းသားတွေဒီရချိုးအောင်တန်ဃာတော်တွေရောက်တဲ့အခါမှာအကျိုးအကြောင်းရှင်းပြလိုက်တဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒီလူလူပေးတတ်ကသူတို့လို့ရတဲ့ကိုမှားတယ်ဆိုတော့သူတို့မြင်တယ်အဲ့လိုမြင်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါတွေကပယောဂတွေကြောင့်ပဲကောလာဟလာကြောင့်နေပဲဆိုပြီးတော့သူတို့လက်ခံကြတယ်စိတ်သာရှင်သောဖယားဟောစိတ်ဓာတ်ကနားတယ်လို့ပြောရတယ်စိတ်ဓာတ်ကနားတယ်စိတ်နားနေပါတော့ဝိရပါဒီစနေကတော့အားလုံးထောင်းတော့ယူပြီးတော့စနေကတော့အားကမလို့ဆုံးဒီကမြားလေးနေလေးဒါလည်းတော့တယ်ဒါလည်းတော့မဟုတ်လေတော့ရဲဘာလဲတောင်မျိုးဟာဒီအရှင်တကပြီးတော့လားချမ်းမြေဆရာတော့တူအောက်တမဆိုတော့အသားရမင်းတို့ပွေးပွေးဆူဆူရက်ကလည်းခမ်းမင်းမင်းတို့မမူဟောမင်းတို့မပြောဘူးမရလဲဟောလို့ကြောက်နည်းနည်းမြင့်တယ်ဆိုတဲ့ဘောနည်းနည်းမြင့်တယ်ဟောရခုံးကခါတစ်ခုကောင်ကတ်ထားတယ်လို့ပဲဟောမွတ်စလင်ကလာမညီမနဲ့အောင်ကြိုက်တာဘူးညာဒီကောင်ဒီကတော့အဲ့ကောင်မာစီထဲမှာဟိုရင်းထဲမှာချမ်းမြေမှာနေတာအဲ့နောက်ကအေးရကူကလားလားတစ်သေးပဲဟောမတွေကကိုယ်ကတယောက်စီးနေလားအဲ့ကောင်လာပိုးတာနောက်ဆုံးငါတို့ကတော့ဝိုင်းမြောက်ပေးတယ်သိလားအားဆိုအကြီးမယူလိုက်မယ်အကြီးမယူတော့ငယ်မပါပြောဆိုဘယ်ရမလဲတော့နှစ်ယောက်လုံးယူတဲ့မရဘူးတဲ့ဆိုနှစ်ယောက်လုံးဘယ်ပါတော့ဝင်ဟိုဘက်တော့ဝင်မဝင်ဘူးဒီဘက်ကဝင်လာတာအခုကမှအိမ်နဲ့ဘာနဲ့ဟာတို့ဖေးကမှပေါက်ကွဲလို့ပေါက်ကွဲကြသူကသားသမီးကလည်းအမွာမွေးတာနှစ်ယောက်ဘာမှမနိုင်တော့အကုန်ခွင့်လို့ရတာ
ဟုတ်တယ်တော့မင်းကလည်းတောင်းမထားဘူးလားကာလမရှိမင်းလောက်ဝင်ထားတာလေ Tot afgrijzen van vrijwel de hele boeddhistische gemeenschap werden de pogroms tegen moslims goed gepraat door monniken als Uwiratu. Wiratu werd het gezicht van het anti-moslimgeweld nadat zijn portret op de voorpagina van het Amerikaanse tijdschrift Time Magazine was verschenen. Hij is inmiddels in de verdediging gedrongen en ontkent alle verantwoordelijkheid voor de tientallen doden die tijdens de rellen vielen. Het is voor Toe heel belangrijk dat Uwiratu meedoet aan zijn documentaire. The agenda of this conference is to clear accusations that the acts of 1969 are, discriminatory, hateful. So Uwiratu and other leaders who is working with Uwiratu wants to make sure that what they are doing is peaceful and not hateful. Sure, yeah. The developer go to the developer go is got NGO, yeah. Oh, the developer the document. Dema. The developer the documentary two lower season in my. Yeah, but no less already. New Baba Tadana Kaway the Aquay and the Kujago Aquay, Usang Seattle, the Muslim by Aquay Kainga Guano. ဒီပပတိုင်းကောင်းဆောင်တွေနဲ့ဒီခြားထဲမှာဒီမကြည်လဲဟိုကိစ္စတွေနဲ့ဒီဆရာတော်တွေကသူတို့တွေကိုပြောနေတယ်ဟိုဆရာတော်ကိုလည်းတပည့်တော်ဒီထဲမှာပပဝင်ပြီးတော့ဒီဖြေချပေးစေချင်ပါတယ်။ဟုတ်ပါတယ်။ဦးဇင်းတို့ကတော့ဟိုငင်းချမ်းရောက်လို့အများအဆင်မရှိတင်ပါဗျာ။ဒီဦးဇင်းပေါ့နော်ဒီဟိုတန်ခါတော်တွေဂျားထဲမှာလည်းပဲဟိုဦးဇင်းနဲ့နိုင်ငံရေးကအဆင်မပြေတဲ့ဟိုတန်ခါတွေဘာတွေများရှိလားဗျာ။ အခုဒီမှာမရှိတာကတော့တို့ဒီဘာသာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးလူမျိုးရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အခုဝေရသူအုပ်စုနဲ့ပဲသူကဟိုဝေရသူတို့ကို6ကိုရနဲ့ပဲအစင်မပြေဖြစ်တာပေါ့နော်အစင်မပြေဖြစ်တာဆိုတာလည်းသူတို့တွေနဲ့ကိုယ်တွေနဲ့ထိတ်တိုက်တစ်ခါမှဒီလိုမျိုးပွဲတွေမှာစုံစည်းတာမရှိဘူးပေါ့နော်အခု2000ထွက်တဲ့တန်ဃာတော်တွေဟို90ခုနှစ်ကထွက်တဲ့တန်ဃာတော်တွေဟာအခုတည်းကဒီမိုကရေစီရရှိရေးဘက်မှာဖြစ်နေတာအဲ့တော့ဒီ6ကိုတို့အခုဝေရသူတို့ဆိုတာ မကြသေးကြမှာပေါ်လာတာဆိုတော့သူတို့ကအခုမှပေါ်လာတာအင်အားအင်တာမနဲပါတယ်အင်အားအနေနဲ့ကတော့တို့ဒီနိုင်ငံရေးဒီမိုကရေစီကိုလိုလားတဲ့တန်ခါတွေကပုံများပါတယ် ရောက်လာဒီအရှင်ဖျားကြီးကိုဖုန်းဆက်လိုက်ပါဗျာမန္တလေးကိုရောက်ချင်းဟုတ်ဗျာဒီမှာဟိုနေ့ကအရှင်ဖျားတပည့်တော်တို့ရိုက်ကြတယ်လေဗျာအရက်အရှိကြီးနဲ့လေအရှင်ဖျားမှတ်မိမလားမသိဘူးဗျာတင်မဗျာအဲ့ဒီအဖွဲရပါဗျာနော်အဲ့ဒီကလေကရုံးနဲ့တကားတယောက်အရှင်ဖျားကိုလာလျှောက်တယ်လေဗျာတင်မဗျာကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဗျာ So what is the result? He refused. I'm just kidding. He got it. He agreed. So how long are you going to stay there too? 2 days. As you said. 2 days at least. Actually, I want to. I mean, this isn't realistic, but in an ideal situation, I would like to do a documentary on just Uwiratu. The aim of the documentary is not on him, but what he's doing. So that's we're going to discuss what he is doing in the documentary. The campaigns, the law he is pushing in the parliament, the law which prevents Muslim and Buddhism from getting married.
Nu het zeker is dat Ouiratu bereid is mee te werken aan zijn documentaire, kan Toe op weg naar de plekken waar het religieuze geweld slachtoffers heeft gemaakt. Deze plaatsen liggen verspreid over het midden van Myanmar. De laatste stop is Mandalay voor een verblijf in het klooster van Ouiratu. Conservatieve groepen binnen de overheid willen het anti-moslimgeweld in hun voordeel gebruiken. Aan de andere kant wil de regering juist goede relaties met de internationale gemeenschap. Het geweld tegen moslims dreigde deze goede relaties te verstoren. Daarom wordt er nu veel sneller ingegrepen als er rellen zijn. En om te veel media-aandacht te voorkomen, krijgen journalisten geen toegang tot de conflictgebieden. Het dieptepunt van het anti-moslimgeweld was in maart 2013 in Mechila. Aanleiding was een ruzie tussen een juwelier, een moslim, en 2 boeddhistische klanten. De daaropvolgende rellen kostten aan 40 mensen het leven, waaronder aan 32 moslimtieners die zich in een schoolgebouw hadden verschanst. Zo'n 9000 mensen raakten hun huis kwijt. De meeste daarvan zitten nog steeds in opvangkampen. Ook nu nog is de situatie in Mechila gespannen, want de wonden zijn nog lang niet geheeld. Daarom houdt de politie en het leger de zaak goed in de gaten en worden buitenlandse pottenkijkers geweerd. Toe is op zoek naar de moslimwijk in de stad. This was all burned down. Yeah. Where are we going now? Indo. Adibika. Why should I be in the back of the car? Because you will get arrested if you're seen, especially with that camera.
Nakin tahu nak itu orang proses dia tengah jenis ni. Ama mempunyai sihir lebih oleh. Cuma jangan hari ni pada ni, kerana ikan ke itu ada terus cuma sih naik. Een van de belangrijkste vertegenwoordigers van het Beschermingscomité voor Vaderland en Religie is de 35-jarige Ashin Sandar. Sandar behoort tot de gematigde vleugel. Hij is tegen geweld en legt de nadruk op nationale trots. Vanavond geeft Ashin Sandar in een provinciestadje een lezing over de wederopbloei van het nationalisme. Onderweg wacht hem een welkomstdelegatie van lokale notabelen. Wow, what are you doing in my body? Jumping movie, like I will do that. La dua la. Ini dua tu. Ya. Sebi baru ya. Dah tu tapi no. Dia dua di guna kucau ku bahirnya bahir sudah hari ya. Ya bukan. Memang no siapa? Di dua le. Dia dua. Dua dah tak ada sampai dua. Jadi kucau ku le siapa ni kucau ku ada dia tang mati dari pio kucau ku sudah segalong lah tu lah. Kucau ku ambil di lain dari jumlah tu pian. Lebih je tak. Ada jauh dah dia tu. Ambil tak ada. Konsen tak ada kerja. Rumah le hendak cuba. အဲ့တော့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ယနေ့မြန်မာနိုင်ငံမှာ2012ခုနှစ်2013ခုနှစ်ဝန်းကျင်တွေကဘာသာရေးလူမျိုးရေးကိုအခြေပြုပြီးတော့ပြိပက္ခတွေဖြစ်ပွားခဲ့တယ်။အဲ့ဒီဖြစ်စဉ်တွေနဲ့ပြတ်သက်ပြီးတော့ယနေ့ကမ္ဘာမှာကောနိုင်ငံတကာမှာကောဗုဒ္ဓဘာသာဝင်တွေနဲ့ဗုဒ္ဓဘာသာရေးကောင်းဆောင်တွေဖြစ်တဲ့ယဟန်တော်တွေမြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားတွေနဲ့နိုင်ငံရဲ့ပုံရိပ်ဟာညှိုးမိန်နေခဲ့ပါတယ်။အဲ့လိုညှိုးမိန်နေတဲ့အချိန်မှာဒီပြိပက္ခတွေဖြစ်စဉ်တွေနဲ့အတူအားလုံးအတွက်အားရကြည်နဲ့ဖွယ်ကောင်းတာကတော့ဒီပြိပက္ခတွေဖြစ်တာကိုကောင်းတယ်လို့ပြောတာမဟုတ်ဘူးနော်လွဲတော့လွဲမသွားနဲ့ပြည်သူတွေအားလုံးမှာအိတ်မောကြနေတဲ့အမျိုးသားရေးအသည့်တွေအမျိုးသားရေးတတိတွေပြန်လေနိုးထလာခဲ့တာဟာအရှုံးတွေကအမျက်လို့ပြောရမယ် In Lazio was de aanleiding voor het geweld een gerucht dat een moslim een boeddhistische vrouw in brand wilde steken tijdens een ruzie. Er ontstonden rellen en er viel minstens 1 dode en tientallen zwaar gewonden. De volgende dag reden zwaar bewapende boeddhisten door de straten, waardoor 1400 moslims bescherming moesten zoeken in boeddhistische kloosters. Toel heeft een afspraak met een jongen wiens vader door de menigte is vermoord. Maar eerst wil hij een gematigde abt spreken die het tijdens de rellen opnam voor de moslims. တခြားမိကုန်းတွေပဲမိကုန်းကတော့
Mama lay at home she go through Elinor Harry, a queen. The Amuba than some into it. So be lower. Every lower Harry, knew the media. She would name him Yomusomu. Never been media. They see that never bounce through some need to through a big division nation. Hello, my piso no. Finish? We came to the wrong abbot. He thinks the law which bans interfaith marriage is a good idea. Aha. And you wanted to hear the opposite? Yeah. Tijdens de rellen werd de moskee beschadigd, maar die is inmiddels grotendeels hersteld. De moslimleiders hier vermoeden dat de rellen in Lazio van buitenaf zijn georchestreerd. This is the house of the victim who was killed in the riot. They tried to escape by car, but the car was stopped by the mob. The husband was killed on the spot, and the wife was injured. You know, it was a serious injury, and they had to send her to the hospital in Yangon. Key Todoima, Landowara Yoro, Yanlela, Titrinija, Yanlela, Ima, Sunlight and Iradio Yoda, Heavy, Piazza Cana di Belan Total, no one in light, Lido, oh, Landona Yoro. I'm going to do a young Nazi Chaucer or she. Alone, the trio, did a Kaya so my money right. Gara con Jacqueline. They couldn't appeal 1 coach, 1 year, a million 1 year. Yeah, Genoa. Diamond and a coat. So not puppy. I ain't day much no wing boner. A PP, I let no material, me by Phyllis or no material. I think. The cow died, you go net deep, I cannot make a deep. I do in a 2 year color. Through a pavio. So no coat we appeal loud as a deal. Through Tonchara, Tonchara, Jara. I lure on young matter, young material. To para to my mirror, Paralu, Paravo. I love pure. Who lost it or the child will on the Shiva. Upanda is bang dat het geweld tegen moslims de vooruitgang blokkeert. De democratisering van Myanmar en het voeden en opleiden van de miljoenen straatarme mensen. Maar Upanda's positie staat onder druk. De conservatieve krachten binnen de boeddhistische gemeenschap krijgen steun van de nationalisten in het parlement. En ook de regering werkt liever samen met fundamentalistische monniken dan met opstandige geestelijken als Upanda. Allo Kujana Kama, the Shemakisi Draja, the Viro English at Tenjani, who Shenaro President Omilo, or Tago when I'm Pirome solution, eh? Throw Ima, Ara Drua Soa Rivero Nieta, Pony Shemaru, Tauta, Pueri, Mahatamasri had it, Pima Chowder.
Hoewel Upanda ervan uitgaat dat een meerderheid van de monniken de democratisering in Myanmar steunt, is het belangrijk dat hij niet wordt tegengewerkt door de conservatieve vleugel. Om die reden gaat hij in discussie met U Sandar van het nationalistische Beschermingscomité voor Vaderland en Religie. Het klooster van U Sandar is veel groter dan dat van Upanda. De nationalistische monniken hebben rijke donateurs. Hier wonen honderden monniken en er worden gratis cursussen gegeven aan ambtenaren en bestuurders uit de provincie. Dit klooster is een belangrijk centrum voor het uitdragen van de nationalistisch-boeddhistische boodschap. Maar die willen die zeer zo, de magri kari aboma, we dat doen aboma. Allo line den hara kama. Pero die willen meer kama. Aku badai dik rone pine da, we dat doen jawla zo me gomo. Ai pine da galaria ro Germany ro, Holland ro la jara. Italy le la, adiga ro Italy ro baro Muslim nangani so. Ara ba pyo ara. တေးကြစီဖြစ်တယ်နောက်တစ်ချက်ကဒီဘာသာရေးအဓိကရုဏ်းနဲ့ဒီရောကလူမျိုးရေးအဓိကရုဏ်းဆိုတာအခုမှဖြစ်တာမဟုတ်ဘူးဒါဟိုတော်လိုင်းကောက်စီတက်ကြတဲ့62ခုနှစ်တည်းကပြီးတော့ခန့်ငယ်ကိုကိုနက်ကဗလီတွေဝင်ဖြစ်တဲ့ခါမှာပါတာပဲထိတ်ဆုံးကဒီတော့29လမ်းဗလီမိရှုတဲ့ဒီလိုပါတာပဲပေါင်းတော့ဒါတွေက81ဝန်းကျင်နေအဲ့တော့ဒီ83ဘာညာဆိုရင်မော်လမြိုင်တန်းဝဲဗလီဖြိုတဲ့ဒီလိုပါတာပဲဒီတော့စိတ်မမကြောက်တက်နေတဲ့အချိန်အဲ့ဒါတွေပေါ့ဒီလိုမျိုးတွေကဒါအခုမှဖြစ်တာတွေမဟုတ်တော့ဘူးအဲ့တော့အခုချိန်မှာတော့အသွင်ကူပြောင်းတဲ့အနေနဲ့ဆိုတော့တပည့်တော်တို့ကဟိုအမေမများတာကောင်းတာပေါ့နော်ပရိပက္ခအမေများရင်မကောင်းဘူးဘာသာတော့တူကြတယ်ပေါ့ဗျာဒါပေမဲ့ဒီနိုင်ငံမှာနေဒီရေတောက်ဒီမြေမှာနေကြတဲ့အခါမှာဒီရင်ကျေးမှုအတိုင်းနေမယ်ဆိုရင်အားလုံးကညီကောင်မောင်နှမတွေပဲဖြစ်နေပါလေအဲ့ဒါပြောတာလေမျိုးသားရေးစိတ်ဆိုတဲ့နေရာမှာတော့အားလုံးကမြင်နေတာကဒီအမျိုးသားရေးဆိုရင်အစွန်းရောက်ဝါရီလို့ထင်ပါတယ်တကယ်တော့ဒီဗုဒ္ဓရဲ့အဆုံးအမနဲ့အမျိုးသားရေးကမစ္စမပရိပရာဆိုတော့ပြောအလေလက်ပေါ့အမျိုးသားရေးစိတ်ဆိုတာတစ်ဖက်အစွန်းကိုရောက်သွားရင်လည်းမကောင်းတယ်လို့အမျိုးသားရေးစိတ်တွေကလုံးဝမရှိရင်လည်းမကောင်းနဲ့ဒါအရာတစ်ခုပဲဒါကြောင့်မို့အခုလက်ရှိဆရာတော်တန်ဃာတော်တွေဆောင်ရွက်နေကြတယ်ဒီမျိုးဘာသာသာနာဆောင်းချောက်ရေးဖွဲ့ဆောင်ရွက်နေကြတယ်အမျိုးသားရေးစိတ်ရှိအောင်ဒါကိုတော့မှန်မှန်ကန်ကန်ခွဲခြားရှုမြင်မှုလိုတယ်အမျိုးသားရေးစိတ်ဆိုတိုင်းအစွန်းရောက်တယ်ပြဿနာတွေကိုဖန်တီးတယ်ဒီလိုဟိုတစ်ဖက်အစွန်းကနေပြီးကြည့်ပြီးတော့မမြင်ခဲ့ဘူးအမျိုးသားရေးစိတ်ကိုလည်းမှန်မှန်ကန်ကန်ကျင့်သုံးတဲ့သူတွေကလည်းမှန်မှန်ကန်ကန်ကျင့်သုံးနေတယ်လို့အဲ့ဒီကျင့်သုံးနေတဲ့အပေါ်မှာလည်းရှုမြင်တဲ့သူတွေကမှန်မှန်ကန်ကန်ပြန်ပြီးတော့ရှုမြင်ပြီးဖို့လိုတာU Sandar ziet nationalisme als bescherming van het boeddhisme. Voor Upanda is nationalisme juist een obstakel voor de democratisering. Het boeddhistisch nationalisme van U Sandar en Uiratu gaat namelijk alleen over de Birmaan, de grootste bevolkingsgroep van Myanmar. Het negeert andere etnische groepen en andere religies en lijkt heel erg op de retoriek van de teruggetreden militaire junta. Voor Upanda staat deze vorm van nationalisme de democratisering in de weg. အရှင်မြတ်ဦးဇနာသီရိအနေနဲ့ရောဟိုဒီမိုကရေစီကိုလိုလားနေဒီမိုကရေစီရှေ့ဘက်သွားနေတဲ့ဥပဒေတစ်ပါးလို့အရှင်မြတ်မြင်ပါလားဆိုဒီမြန်မာနိုင်ငံမှာရှိနေတဲ့ရဟန်းတန်ဃာတော်တွေကတော့ဒီမိုကရေစီကိုကြိုက်နေတဲ့ကြတာသူတို့ကငကိုတွေကလည်းဒီအတွက်ကိုရည်စူးပြီးတော့လှုပ်ကြတာအဲ့တော့ဒီမိုကရေစီကိုလည်းပဲသူကစိတ်မဲ့ကမ်းမဲ့မဟုတ်ဘဲနဲ့တကယ်ကိုပဲတိတိကျကျခိုင်မာတဲ့ဥပဒေတွေကိုသူကရေးဆွဲနိုင်ဖို့ကြိုးစားနေတဲ့အဖွဲ့လို့သူကသိထားရတာလေအဲ့လိုသိထားရတာဆိုတော့ဒီဥစ္စာနာသတိဆိုတဲ့တန်ဃာတစ်ပါးအနေနဲ့လည်းသူကဒီမိုကရေစီကိုလိုလားတဲ့သူလို့သိရတယ်ပေါ့အရှင်မြတ်669လှုပ်ရှားမှုတွေကလေးစားစရာကောင်းတဲ့လှုပ်ရှားမှုတွေလို့အရှင်မြတ်မြင်ပါလားဗျာ669ရဲ့အခုလှုပ်ရှားနေတဲ့ဟာတွေကတော့လေးစားစရာမဟုတ်ဘဲနဲ့အခုဒီမိုကရေစီကိုအဟံတာဖြစ်စေတာကြီးတွေ့ရတယ်လေအဲ့လိုတွေ့ရတဲ့အခါကျတော့ဒါတွေကလည်းပဲတခြားသူတွေမဟုတ်ဘဲနဲ့မူလ669ကရက်တီချက်ကောင်းတယ်လေအခုကတော့သူကဒီလူတစုကနေပြီးတော့ဘာသာရေးကိုခုတုံးလုပ်တဲ့ဟာတွေ့နေရတယ်ဆိုတော့ဒါကိုလည်းပဲထိုင်ထိုင်တဲ့နဲ့ခြေဖြတ်ဖို့လိုတာပေါ့တကယ်တမ်းသူတို့အနေနဲ့ဒီအကြမ်းဖက်တိုက်ခိုက်မှုတွေကိုဝိုင်းဝန်းပြီးတော့မဖြစ်အောင်ထိုင်ထိုင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ထိုင်ထိုင်လို့တဲ့စိတ်တကယ်ရှိတယ်ဆိုရင်တော့သူတို့နဲ့လက်တွဲလိုက်မယ်ဆိုရင်ဒါဦးဇင်းတို့အနေနဲ့အရင်လောက်နေ့ကိုမဖြစ်တော့ဘဲနဲ့သူကမြန်မြန်ဆန်ဆန်ပေါ့နော်နိုင်ပိုင်းအတွင်းနေ့ပိုင်းအတွင်းကို
အခင်းဖြစ်တဲ့နေရာကိုတန်ဃာတွေအနေနဲ့အလင်းအများသွားရောက်ထိန်းသိမ်းနိုင်မဲ့လွယ်လွယ်ကူကူအစင်တန်းတစ်ခုကိုရသွားနိုင်တယ်ပေါ့ Mandalay, de pre-koloniale hoofdstad van Myanmar. Afgelopen juli waren hier nog rellen, waarbij 2 doden vielen. Boeddhisten vernielden tientallen huizen en winkels van moslims. In Mandalay staat ook het klooster van Ubiratu. Hey John. Thế bây giờ coexist cả phải à? Coexist cả phải à? Thế mà, thế bây giờ này mà co two à? Bà em không bảo phải, thế bây giờ producer à? Thế mà, tôi giờ thế bây giờ xem phía thì nên nói chuyện ba khẩu nó thì trong mà này video, thì trong mà sao video, xem phía thì nên sao được không? Xem phíaလုပ်ငန်းဆောင်တာတွေdocumentary ရရှင်လို့ဒီနေ့တော့ပဲဒီ Islam ဘာသာရေးကောင်းဆောင်တွေစီကလည်းမိကုန်းတွေလည်းပဲတော့ယူလာပါတယ်သူတို့တွေမေးနေတာတွေသူတို့မေးလိုက်လို့ရှင်အရှင်ပြားပေါ့နော်သူတို့တွေကိုလည်းပါပြန်မေးနေတယ်ပေါ့သူတို့တွေနဲ့ဘယ်လိုလဲတွေ့ဖို့အစဉ်ရှိအဲ့ခါကျလို့ရှင်သူတို့အရှင်ပြားကူတာပဲတော့မေးပြီးတာဦးကသူတို့ကိုအများရန်ကမ်းလန်းတာသူတို့တွေကဦးကကမ်းလန်းတာကိုဂရုစိုက်ဦးကကမ်းလန်းတာနင်းချိုင်းတော့သူတို့တွေဂရုမစိုက်တာတော့ချင်းချောက်တာကိုကြောက်လို့နောက်ကထောက်ပံ့ရေးလက်လွတ်ဆုံးရှုံးမှကြောက်အကြောက်တရားကြောင့်သူတို့တွေကတန်ခါရည်နဲ့အင်တာဖေးလုပ်တယ်လို့ဘာလို့ညာဒါလေးတွေရတယ်ငင်းချိုင်းတဲ့ထောက်ပံ့ဖြစ်ပါတယ်မဖြစ်ဘူးအဲ့ဘယ်အဖွဲ့အစည်းကလူတွေလဲမသိဘူးခင်ဗျာအစ္စလာမ်အဖွဲ့အများကြီးရှိ၅ဘွဲ့ရှိတယ်၅ဘွဲ့ရှိတယ်၅ဘွဲ့ရှိတယ်၅ဘွဲ့လုံးအတူတူပဲWe want to give you this DVD as a present. This DVD is about the speech the speech of him. He is a Dutch guy. It's a hate speech for the Islam virus. They titled this DVD as a horrible Islam virus. He wanna give you this DVD as a present. Yeah. Upanda heeft een afspraak met een Duitse fotografe die, op haar eigen wijze, het lijden van de monniken in Myanmar wil verbeelden. Is okay? Okay. No? Yeah. This? Perfect. So, beautiful picture. Actually, maybe he could do this again. Okay. Just put together and then make like this. Okay. And now the row. Oh, so many mobile. Hello. Toe blijft in het klooster van Ubiratu. Daarom doet Yakov de interviews met de verschillende moslimleiders in Mandalay. Vandaag is er bij deze moslimleider een feestelijke maaltijd. All are one group, no different. Very proud. Can your daughter? Yeah, she's my daughter. Yeah, but can she marry a Buddhist guy? No, married. Only married and the Muslim. The one is him,
the Khalifa Ud Daimweao. His father, his uncle, his uncle is the grandfather of him, and he is the grandfather of him. And he said that he was born in, the grandfather was born in the era of King Bagan. As a Christian, how do you feel about the ban on interreligious marriages? No, but if there's a law, he's not allowed to marry a Buddhist girl. We Muslims are really isolated from the other community. I accept it. You know, but it's just because of the religion, not because of the ethnicity. Do you see their face? Their face really look like with the Burman, normal Burmese people. Really look like. I look like an Indian, I admit it. But you know, I never been to India, and also I cannot speak Urdu or Tamil or something. I don't know. I just know English. I just know Burmese. That's all. It's finished. So why does the Muslim community separate themselves from the rest? Because of the same oppression. You know, our peoples are always dependent. So we are finding some greater place for depending, and the Muslim people cannot see. So Muslim people saw that this government cannot help them. So they think that, oh, our country is India, our country is Pakistan, our country is Bangladesh. Like this, they will think that. They even know they even don't have been to India. They even cannot speak the Indian language, Urdu or something. They trust in their mind that they come from India. That's the point. They cannot think. They don't know what is the flag. They don't know who is the president. They don't know what is the national anthem. Because of this government, we live in the black attain for the half of centuries. I want to stop the discussion, Kai. I'm sorry. Huh? Assemblyဆိုတာကျုပ်တို့ပြောလိုက်တယ်ဗျာဟိုခမရကအိမ်ပြန်ခန်းလိုက်ပြီလို့ကျုပ်ပြောလိုက်တယ်ကျွန်တော်ရှိလို့ရှင်ခင်ဗျားတို့ရှိလို့ရှင်ဟိုဥရဆိုဘာလဲဆိုအဲ့အရင်တော့သူ့မှာမီဒီယာ international media နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူနည်း sensitive ဖြစ်တယ် So what's happening? So I told them that we send you guys back home. Who? Me? Yeah, you and Yakov. Why? Because and the first time they told us we were allowed to stay in the monastery, allowed to film as well, and later on it changed all of us. Suddenly we were no longer allowed to stay. There goes your Muslim in the project. For Uratu, that's it. Okay. So you'll keep him on? Yeah, sure thing. Are you sure? Yeah. I have no choice. That's why I say yes. Why? Shall I live in here? No. What the fuck? Het laatste interview voor Toes documentaire is met Upanda in Okan. In deze provincieplaats vielen in mei 2013 2 doden en er werden meer dan 100 moslimhuizen vernield. Aanleiding was een botsing tussen een fietsend moslimmeisje en een monnik. Het geweld verspreidde zich al snel naar de omliggende moslimdorpen. Sommige werden volledig platgebrand en ook daar vielen doden en gewonden. Vlak na de rellen is Upanda overhaast vanuit Yangon naar Okan gekomen om de moslims te beschermen tegen verder geweld.
အဲ့လိုပြန်သွားကြပြီးတော့ဒိုးတွေကဟိုကနေပြီးတော့ရန်ကုန်ကနေပြီးတော့ဒီမှာဆင်းလာတဲ့အခါကျတော့ရိတ်ခါကားတွေနဲ့ပေါ့နော်ဒီမှာတို့ကလာတယ်လာတော့တို့လူတွေကိုရှာလို့မတွေ့ဘူးဘယ်ရောက်ကုန်တော့ဆိုတော့အဲ့ချောင်းထဲမှာပုံနေတယ်တချို့လည်းခြုံနေတဲ့မှာပုံနေတယ်အားနဲ့သွားခေါ်ခိုင်းရတာပေါ့နော်အေးချမ်းဖြစ်နေပြီအဲ့တော့အဲ့မှာခုနတို့ငါတို့လာမှရဲတွေပါလေလိုက်လာကြတာပေါ့နော်တို့အဲ့မှာလုံခြုံရေးတောင်းယူပြီးတာဘာညာအဲ့ဒါလုပ်တယ် Inmiddels was wel het hele dorp platgebrand. Dankzij giften uit Yangon zijn de meeste huizen weer herbouwd. Oepanda heeft een ontmoeting met de dorpelingen die hij na de rellen in bescherming heeft genomen. Wat lang al bijna een pin is ja, die gewoon ja die niet pin is zo. Alors die dat machine de. Ngaten ga je niet wat baren, maar hij zou niet volgen. Dat ook wel gaan maar dat doe je dat voor maar dat die in de maar al dat lang dat maar zo thalo jana dat zo volgen die al biora. Gewoon al thalo de haro cái sao mà xíu. Đó ai mà muốn đi còn là baren, bơi mới xíu đâu đấy. À là bộ. Muốn đi còn là baren, bơi mới xíu đâu. Rồi sẽ ai đây. Đi vào. ပြည်ပကမဖြစ်ခင်ဟိုလာပြီးတော့ပြောတာခေါ်တာဟိုမှာစောအမပြောတယ်အဲ့လိုမျိုးရှိတာမင်းဟောပြီအဲ့လိုတော့မရှိဘူးတို့ပနေပင်လမ်းကိစ္စမှာကွာဒါနဲ့ဘုန်းကြီးကအဲ့လောက်တော့များများဆဆပြောတာတော့မဟုတ်ကိုဘာသာကိုချစ်ဖို့ပါညာတလောက်ပဲအဲ့တော့ဒါပေမဲ့လူတွေကလည်းဖြစ်ကျင်တော့တရားခေါင်းနဲ့ထားလိုက်တာပေါ့ကွာခေါင်းနဲ့ထားပြီးတော့အဲ့နောက်ပိုင်းလည်းနည်းနည်းလှုပ်နဲ့တို့တွေကင်းဆောင်ဒါနဲ့ဘာမှတော့ဖြစ်မလားဒါနဲ့တို့တွေကင်းဆောင်တာအတူတူစောင့်ရတာဘာပါမှာတူတူစောင့်ကြပြီးတော့အပြင်ကဝင်လာမဲ့လူကိုကြောက်လို့စောင့်ကြတာတကယ်လှုပ်တော့အဲ့ကင်းဆောင်တဲ့လူတွေကင်မှာ Ondanks de inzet van monniken en vredesactivisten is de geest van het anti-moslimgeweld nog niet terug in de fles. De recente rellen in Mandalay tonen dat aan. De hoofdpersonen uit deze film zijn nog niet klaar met hun boodschap van tolerantie en wederzijds respect. De inzet blijft een betere toekomst voor hun gehavende land. When the film is edited, what is going to happen with it? I'm going to edit 2 versions, one international and one local. But the local version, we're going to do several screening with people from, interfaith groups, and they're going to give comments. Okay, this is too sensitive, too offensive. We're going to cut that part, cut this part. The problem is people don't trust each other, and once the trust is there, I mean, it's not so hard from that point to move forward. I mean, we can amend the constitution, we can have federalism, and we can have everything we need, economic development, etc. But you have to sweeten your story a little bit for that. Yeah, I'm going to do that. အဲ့ဒါကတော့ဦးဇင်းတို့တွေကစီယုံရေးဆင်းရမယ်စီယုံရေးတွေဆင်းရမယ်တို့ယုံကြည်လောက်အောင်ပြောဆိုပါမယ်တို့ရဲ့မှားနေတဲ့အယူဆတွေကိုတက်မှတ်ပေးရမယ်အဲ့ဒီပုံစံအတိုင်းပဲတွားလို့ရမယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဦးဇင်းတို့ကလက်ထက်မှာအာဏာမရှိဘူးငွေကြေးမရှိဘူးလက်နက်မရှိဘူးအဲ့တော့တကယ်တမ်းဒါတွေကိုဝိုင်းဝန်းပြီးတော့ဟိုလိုလိုလားလားတွားမယ်ဆိုဦးဇင်းတို့ရှိုးဝါယုံနေကြည့်ပဲလဲတွားလို့မရဘူးအတိုက်ခံနိုင်ငံရေးသမားတွေကြည့်ပဲလဲတွားလို့မရဘူးအဲ့တော့ရဟန်းတွေကလည်းကိုရင်သားမလေးပါမကြအားလုံးပါဝင်လာဖို့လိုတယ်ပြည်သူတွေကလည်းအားလုံးပါဝင်လာဖို့လိုသလိုလက်ရှိဩဇာအာဏာကိုကင်ထားတဲ့အာဏာပိုင်အစိုးရအဖွဲ့အစည်းအနေနဲ့လည်းပါဝင်လာဖို့လိုတယ်